Traîner ses bottes en train, en bateau, en avion, oublier les petits soucis que nous avions. Un chèque et on s'envole. Bonjour les indigènes. Regardez comme c'est beau, comme c'est grand, comme c'est laid. Ils en sont encore là à faire cailler le lait. Sourire bien supérieur, vraiment dénué de gêne. Mes euros m'ont permis d'explorer la planète, et j'y suis pour beaucoup si la terre n'est pas nette. Tous les pays du monde sont mon terrain de jeu, ouvrant mon portefeuille pour mes futiles enjeux. Un coup de carte gold et l'avion me transporte, roulant sur le tarmac en un bruit de tonnerre. Il est haut dans le ciel et en bas les cloportes se rendent à leurs affaires sans même lever les yeux. Maintenant je suis loin parmi les millionnaires, et nous sommes au plus près d'être des demi-dieux. Tiens, voilà 1 euro, et puis fais-le durer. Ouvre bien grand la main, j'y verse un gros billet, un de 100 000 roupies pour un bol de purée. Reviens me voir demain, tu pourras t'habiller. Il est bon d'être un prince et de venir donner, sauver des bons sauvages à la fin abonnés, métèques trop faméliques, des dieux abandonnés, et quand on en a marre, revoir sa maisonnée. Tirer sur ma voiture, quelle faute impardonnable. On vient dans leur pays, on n'est pas obligé. Un geste humanitaire, mais il est négligé. Regardez donc ces gueux combien déraisonnables. Ils vous tirent au fusil qu'on leur avait donné, surtout pour s'entretuer, faut-il le fredonner. Mais si l'on ne peut plus visiter leurs vrais os, eh bien vers d'autres cieux nous mènerons nos os. Tais-toi, tu m'indisposes avec tes bruits de bouche. On apprend à parler ou à chasser les mouches. Un jour tu vas mourir. Si tu t'es bien conduit, renaîtras en Europe dans un beau corps tout blanc. Il en faut de l'espoir pour huiler les conduits. Savoir le distiller ou savoir faire semblant mérite la récompense dont on jouit tous les jours, émerveillé d'avoir beaucoup plus pour toujours. Tous ces avions qui volent au-dessus de ta tête, on les dit pleins de blanc, qui regorgent de pépettes. Une année de labeur te donne de quoi manger, rien à voir avec l'or par les blancs engrangés. Ils viennent te visiter comme animal étrange, souriant de te voir nu sans que cela dérange. Mais ils ne sont pas frères, même s'ils nous ressemblent, et ils en sont conscients, c'est bien ce qu'il me semble. Tu peux toujours tousser sans jamais émouvoir. On sait que l'indigène a la santé fragile. Un cancer, c'est normal quand on dort sur l'argile. Regarde tes parents trop vieux pour se mouvoir. Ils ont l'âge des touristes qui respirent la vigueur. Sûrement un hasard, malchance à la rigueur. Mais dans les pays riches, on meurt beaucoup plus tard. Et on est enterré dans un joli costard. Tout l'argent dépensé pour nous bien promener, oubliant les millions qui voudraient bien mener une existence humaine en venant profiter, ramer sur nos galères pour un salaire décent. Ils ne seront jamais sur la liste invitée. S'ils fuyaient leur pays, de l'avion on descend,
Mais plus personne n'est là pour nous servir le vin, et pourquoi pas dormir au fin fond d'un ravin? Tout rit aux visiteurs descendus de l'avion, orgueilleux vacanciers qui profitent des techniques, ultime homo sapiens, fraternel ou cynique, regardant nos malheurs pour que nous les mouvions. Il vient du bout du monde dépenser ses euros, satisfait de lui-même en gentil tourtereau, matiné de rapace car son pouvoir d'achat est rien moins qu'innocent, méritant les crachats. Tout est beau quand c'est loin après un grand voyage. On est fier de compter qu'on est allé là-bas. Un lourd besoin de dire nos joyeux gaspillages. Rien n'est plus amusant que de voir qu'on abat innocemment des arbres pour les biscuits sucrés, sacrifiant les forêts pour nos besoins sacrés, méprisant les humains, les plantes, les animaux, et vénérant comme Dieu les profits maximaux. Ton superflu est fait pour être dépensé. On t'offre un beau voyage très loin pour commencer. Un séjour idyllique et des soirées dansées résoudront ton désir d'être récompensé. Il n'est aucun défaut qui ne soit compensé si tu as de l'argent, l'art de le condenser, mais aussi l'habitude de le bien dispenser. Et qu'importe si ta vie sans la viande avancée. Toucher du bout du doigt les inégalités, offrir à son regard d'autres réalités, une nouvelle fois fuir sa banalité, redouter d'éprouver sa vile mortalité, imposer à autrui l'insensibilité, savoir leur retirer toute crédibilité, mépriser les efforts d'invincibilité, et mourir à la fin plein d'incrédulité. Traîner son superflu sous le nez d'indigents, oui, mais pour découvrir la culture de ces gens. Une intention très noble et un but exigeant, rien que pour étaler en discours affligeants, irradiant le mépris le plus désobligeant, saluant l'ordre établi d'un geste négligent. Mais quelle médiocrité, même chez leurs dirigeants! Et c'est bon de sentir qu'on est intelligent. Tout autour de la terre sans se donner la main. On doit plutôt la vendre et bien souvent l'attendre. Une paume vers le ciel ou bien le regard tendre. Rien n'est jamais gratuit sous un bon examen. Il faut payer le prix du pays où l'on est, sans parler des familles, des tribus ou des races. Mentons sur les sujets que tout le monde connaît, et taisons-nous bien fort sur ceux qui embarrassent. Tandis que les nantis viennent tromper leur ennui, on survit sous le joug de l'argent qui nous nuit. Un avion atterrit, bonjour la pollution. Remarquez les curieux sans être une solution. Ils dérangent gentiment, faisant bronzer leur gras, souriants, reposés, ignares et béats. Mais quand on vient chez eux, ils nous mettent à la porte. Et c'est justice enfin, si Satan les emporte.
Tentation exotique, que faire du superflu? On ne peut pas manger plus que son intestin. Une maison, deux maisons, un portefeuille joufflu, reste à partir très loin pour de joyeux festins. Il importe bien peu que les peuples autochtones survivent péniblement d'un labeur monotone, mûris sous le harnais des colonisateurs et exploités depuis par des conservateurs. Tour du monde par ici et croisière à bâbord. On sait qu'on peut toujours consommer à ras-bord. Un commerçant est là pour nous offrir du luxe. Rien ne vaut un voyage sans poignée qu'on se luxe. Il suffit de verser quelques milliers d'euros. Simplement le salaire d'une vie de labeur, mais versé par caprice, par plaisir de flambeur, et en semant des miettes par stérile tombereau. Tu peux perdre ton temps à faire le tour du globe ou grimper jusqu'en haut des sommets les plus snobs. Un jour tu reviendras, déçu et fatigué, retourner au château, lassé d'investiguer. Il n'est pas en Asie le sage le plus précieux, si tu cherchais la science ou bien l'art sous les cieux. Mais non, il est tout près, l'homme le plus singulier, et cette personne était ton voisin de palier. Tout autour de la terre, on trouve les mêmes humains. On les déguise un peu, on décore leur maison, un chapeau sur la tête, un dessin sur les mains, rien de bien important, sauf les conjugaisons. Ils croient à 1000 sornettes sans rime ni raison, se font tous exploiter à des degrés divers, méprisés par en haut, en été, en hiver, et fiers de leur folie, de leur déclinaison. Tout cet argent perdu, ce kérosène futile, ont servi à flatter l'orgueil des vacanciers. Un jour viendra sans doute où les ptérodactyles resteront au tarmac et où le balancier ira frapper au front les imbéciles heureux, saturés du bonheur de leur argent peureux. Mais en attendant ça, la misère coule à flot, encombrant les destins, en les rendant falots. Tout ne sera pas dit parce que les mots nous manquent. On s'étouffe en pensant à ces joyeux noceurs, unis par le plaisir de comparer leurs banques, roucoulant du bonheur de ce rêvé penseur. Ils sont bien persuadés d'apporter des richesses, saoulés de leur grandeur, comme ils sied aux duchesses. Mais la réalité n'en sort jamais grandie, et l'on n'en finira qu'avec les poings brandis. Je suis con tant de moi que de l'autre en dedans, et l'inconscient rigole, caché derrière mes dents. Tumeur après tumeur, tu ronges l'humanité, ouvrant la porte aux drogues, autres malédictions. Un beau jour on s'éveille en proie à l'addiction, revenir en arrière, juger l'inanité. Il n'y a pas contrôle Z sur les machines humaines.
Sachons en profiter, car l'argent qui nous mène mange les homoncules à longueur de journée, et la fumée dissipe leurs espoirs ajournés.